Baengh orn oc. Baengh orn mienh muoz-doic. Baengh orn, ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ Iu-Mienh. Ih hnoi naaiv mbuo yiem naaiv ປະເທດລາວ cuotv ລາຍການ orqc, TV Iu-Mienh, ໄລຟ໌ສົດ, ໄລຟ໌ Facebook, ໄລຟ໌ YouTube, fungx faaux ziux zaangc aengx cuotv naaiv dienx taaih. Ih hnoi mbuo cuotv ລາຍການ naaiv se gorngv taux mbuo mienh nyei jauv-louc nyei jauv. Gorngv taux mbuo mienh da'yietv ginc naaiv cuotv zinh cuotv nyaanh ceix wuov gong-daqv tei liuz gorqv gong-daqv wuov njaangh orqc, fin-jaa njaangh. Ninh mbuo Meiv Guoqv mienh, Taiv Guoqv, Laauh mienh, Taiv mienh orqc, ຝຣັ່ງເສດ mienh. Ih hnoi naaiv da'yietv ginc naaiv mbuo se gorngv taux mbuo mienh fiou fim nyei jauv, dongh hnyouv nyei jauv, ceix fin-jaa njaangh nyei jauv. Liuz mangc gaax maaih mbu'ziex buonc mienh hitv dangh nor ຄະນະກຳມະການ jiex doqc orqc. Liuz nyaanh camv liuz zoqc naaic ninh mbuo jiex doqc bun muangx. Liuz funx daaih mv baan nyaanh naaiv camv nyei orqc, camv nyei. Liuz mbuo bieqc daaih mangc wuov deix liuz gorqv gunv ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ, gunv mangc gunv muangx jienv mingh, duqv gaengh bungx guangc mangc taux dorngx ninh cingx hiuv orqc. Mbuo i buo dauh mienh orqc, gorngv maaih camv nyungc. Liuz se jiex mingh da'nyeic ginc gorngv taux buang waac nyei jauv. Buang waac ninh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh wuov deix. Da'faam ginc liuz gorqv gorngv taux mbuo mienh zoux longx nyei jauv, fiou fim nyei jauv. Liuz aengx maaih camv nyungc gorngv bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Liuz bun taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev ທຸກມຸມໂລກ. Liuz gorqv dauh dauh bieqc daaih mangc, bieqc daaih ຕິດຕາມ. Jiex mingh liuz bun ninh mbuo ຄະນະກຳມະການ gorngv i ziex joux gorngv wuov, gorngv taux nyaanh nyei jauv. Liuz gorqv jiex mingh gorngv maaih camv nyungc orqc. Baengh orn orqc, mbuo Iu-Mienh. Gorngv ih hnoi se maaih ziangh hoc nongx aengx daaih faam buangh fuix wuic, buangh gorx-youz mbuo yietc zungv yiem naaiv Facebook orqc, ih hnoi gaax njiec YouTube nor haaix orqc. Se ih hnoi mbuo se daaih oix doqc deix dien mbuo Iu-Mienh nyei mbuox orqc, ninh mbuo yiem nyiec guoqv wuov bung, yiem ຝຣັ່ງເສດ wuov bung, yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv nor haaix orqc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh se gorngv gapv hnyouv dongh hnyouv nyei jauv zoux mv kang gong-daqv tei taux mv kang fin-jaa njaangh naaiv orqc. Mv nzunc naaiv ninh mbuo fungx daaih camv nyei orqc, yiem haav nyiec guoqv wuov bung naaiv maaih taux 83 buonc orqc. Ninh mbuo cuotv hnyouv, ninh mbuo gapv hnyouv daaih tengx mv kang fin-jaa njaangh naaiv maaih 83 buonc mienh. Duqv nyaanh naaiv gaax camv cin deix nyei orqc, dangh doqc bun gorx-youz mbuo muangx orqc. Da'yietv buonc naaiv heuc nduov wuov Jiem Zou Se Denx orqc, taux naaiv yiem, mv deix naaiv yiem nduov wuov Meigaa orqc, nyiec guoqv. Da'yietv dauh naaiv Jiem Zou naaiv Se Denx taux nduov wuov Cengx Daqv Se Paan naaiv 100 dollar orqc. Da'nyeic dauh naaiv Saan Zou 50 dollar. Da'faam dauh naaiv Yauh Jien Cengx naaiv Se Jaau taux nduov wuov Muangx Daqv Se Paan naaiv 50 dollar. Da'feix dauh naaiv Kaeqv Daqv Se Paan taux Muangx Doih naaiv, heuc Muangx Doih naaiv 100 taux 20 dollar. Da'hmz dauh naaiv heuc Naix Daqv taux Feix orqc, Se Paan naaiv 20 dollar. Da'luoqc dauh naaiv heuc nduov wuov Kaeqv Cengx Se Denx naaiv 50 dollar. Da'cietv dauh naaiv Goiv Zanx Se Paan 70 dollar. Da'betv dauh Muangx Jiem Se Paan 50 dollar. Da'juov dauh naaiv Wuonh Zou taux Faam Nquenc naaiv Se Paan naaiv 50 dollar. Da'ziepc dauh naaiv heuc Naix Fuqv Se Fong naaiv 30 dollar. Da'yietv dauh naaiv heuc Lai Wangc naaiv Se Li naaiv 10 dollar. 12 dauh naaiv Muangx Fin Se Li 50 dollar. 13 dauh naaiv Fuqv Mengh Se Paan taux Muangx Zou naaiv Se Paan naaiv 100 dollar. 14 dauh naaiv heuc Faam Zou Se Jaaux naaiv 50 dollar. 15 dauh naaiv Naix Zou Se Paan naaiv 62 dollar. 16 dauh naaiv Meix Zou Se Paan naaiv 20 dollar. 17 dauh naaiv Meix Zanx Se Jaaux naaiv 20 dollar. 18 dauh naaiv, naaiv gaax Meix Zanx orqc, dauh Meix Zanx naaiv Se jaaux naaiv 20 dollar, dauh naaiv Naaiv Janx naaiv se jaaux naaiv gaax 20 dollar. 19 dauh naaiv Jennifer se jaaux naaiv ndo wuov 20 dollar, 20 naaiv Faam Zanx naaiv se jaaux naaiv 20 dollar orqc. Liuz 21 dauh naaiv heuc Saan Zanx se jaaux naaiv 20 dollar, 22 dauh heuc Preston se jaaux naaiv 20 dollar, 23 dauh naaiv heuc Skylo se jaaux naaiv ndo wuov 220 dollar, 24 dauh naaiv Zanc Siouc se jaaux taux Cengx Zanx naaiv 52 dollar, 25 naaiv heuc Saan Luangh taux Meix Linh Se Li naaiv 52 dollar, 26 dauh naaiv heuc Fuqv Zoih Orn nor, naaiv taux Meix Jien naaiv se jaaux 22 dollar, 27 dauh naaiv Meix Zoih Se Fong naaiv 20 dollar, 28 dauh Cengx Liuz, Cengx Liuz nor, taux ndo wuov Naaiv Jiem Se Paan naaiv 22 dollar, 29 dauh naaiv Zanc Jiem Se Li naaiv 12 dollar, 30 dauh naaiv Meix Orn Se Paan 5 dollar, 31 dauh naaiv Yauh Seng naaiv se Denx taux Meix Buv naaiv ndo wuov 20 dollar, 32 dauh naaiv Gauv Zoih taux Meix Seng se jaaux naaiv 12 dollar, 33 dauh naaiv Gauv Zanx se jaaux taux Naaiv Siouc naaiv 12 dollar, 34 dauh naaiv Naaiv Wuonh naaiv se Denx naaiv 12 dollar, 35 dauh naaiv Yauh Foux naaiv se Wangh taux Goiv Fongc se jaaux naaiv 12 dollar, 36 dauh naaiv Goiv Fin se Denx taux Faam Luangh naaiv 12 dollar, 37 dauh naaiv Yauh Foux taux Naaiv Horqc naaiv se jaaux naaiv ndo wuov 340 dollar, 38 dauh hnangv Fuqv Siouc naaiv se Denx taux Muangx Doih naaiv 100 taux ndo wuov 140 dollar, 39 dauh naaiv Zoih Seng se Paan taux Meix Gueix naaiv 100 dollar orqc. 40 dauh naaiv ndo wuov Muangx Seng se Paan naaiv 20 dollar, 41 dauh naaiv Meix Zou se Paan 20 dollar, 42 dauh naaiv Meix Dorngh se Paan naaiv 100 dollar, 43 dauh naaiv Lai Yunh se Denx 20 dollar, 44 dauh naaiv Nyingh Liuz se Denx 20 dollar, 45 dauh naaiv Muangx Gueix naaiv se jaaux taux Naaiv Orn taux Faam Orn se jaaux 100 dollar, 46 dauh naaiv Zaih Guangv se jaaux taux Gauv Gueix Se Li naaiv 120 dollar, 47 dauh naaiv Waanc Orn se jaaux taux Naaiv Liemh se Denx naaiv 100 dollar, 48 dauh naaiv Naaiv Linh se Paan 20 dollar, 49 dauh naaiv Goiv Linh se Paan naaiv 20 dollar, 50 dauh naaiv Goiv Wangc naaiv se Denx 50 dollar, 51 dauh Feix Wangc se Denx naaiv 10 dollar, 52 dauh naaiv Gauv Wangc naaiv se Denx naaiv 13 dollar, 53 dauh naaiv Muangx Sengx se Paan 20 dollar, 54 dauh naaiv Meix Wuonh se jaaux naaiv 20 dollar, 55 dauh naaiv Jiouh Nquenc naaiv se jaaux naaiv taux Naaiv Luangh Se Li naaiv 110 dollar, 56 dauh naaiv Faam Feix se Paan taux Jiouh Fin se Denx naaiv 100 dollar, 57 dauh naaiv Cengx Zingh se Denx 10 dollar, 58 dauh naaiv Naaiv Jien se Fongv taux Yauh Linh se jaaux naaiv 50 dollar orqc. Naaiv 59 dauh naaiv Naaiv Zou se Paan naaiv 5 dollar, 60 dauh naaiv Faam Fuqv se jaaux naaiv 50 dollar, 61 dauh naaiv Baac Fuqv se jaaux taux Meix Horqc Se Li naaiv 200 dollar, 62 dauh naaiv Faam Fuqv se jaaux 100 dollar, 63 dauh naaiv Goiv Hinv se jaaux 20 dollar, 64 dauh naaiv Meix Zanx se jaaux 20 dollar, 65 dauh naaiv Kaeqv Liemh se Denx taux Muangx Doih 60 dollar, 66 dauh naaiv Meix Jouh Se Li taux Zanc Ciang se Denx naaiv 100 dollar, 67 dauh naaiv Naaiv Luangh Li nor 20 dollar, 68 dauh naaiv Meix Lai se jaaux 20 dollar, 69 dauh naaiv Zaih Gueix se jaaux 30 dollar, 70 dauh naaiv Gauv Jouh se Denx taux Naaiv Daqv naaiv 40 dollar, 71 dauh naaiv Gauv Ciang taux wuov Goiv Siouc se Denx naaiv 70 dollar, 72 dauh naaiv I Jien Se Li, Se Li taux Cietv Fei se Denx naaiv 130 dollar, 73 dauh naaiv Saeng Fin se jaaux taux Faam Sinx se Denx naaiv 130 dollar, 74 dauh naaiv Fuqv-eix taux ndau wuov kaeqv fei se deix naaiv 100 đô la 75 dauh naaiv, heuc Petv Petv naaiv se deix naaiv. Taux Meix Mengh se deix 100 đô la 76 dauh naaiv. Siang Dangv se Paan naaiv ndau wuov 50 đô la 77 dauh naaiv. Cengx Hinv taux Faam Feix naaiv se deix naaiv 100 đô la orqc, 78 dauh naaiv heuc Faam Hinv se Paan. Taux ndau wuov Zanc Jouh 50 đô la 79 dauh naaiv. Petv se deix naaiv 20 đô la 80 dauh naaiv heuc Lai Zanx se Jaau orqc. Taux Saan Gueix se Li 100 taux 20 đô la orqc. 81 dauh naaiv Uv Gueix se Li taux Faam Siouc se deix naaiv 100 đô la. 82 dauh naaiv heuc Ziepc Horqc se deix taux Meix Fin naaiv 100 đô la. 83 dauh naaiv heuc Manv Jouh se deix naaiv 25 đô la orqc. Yietc zungv naaiv nyaanh naaiv duqv yiem ndau wuov mbuo duqv mingh hapv yiem ndau wuov ธนาคาร wuov naaiv, 4000 taux 525 đô la orqc. Liuz hakv cuotv naaiv bun saeng-mingx naaiv 100 orqc. Ninh mbuo maaih wuom hnyouv bun ndau wuov bun saeng-mingx naaiv 100, bun kamsai 100, bun fuqv-hin jiex อาจารย์ wuov 50 đô la, bun jiem wuonh 50 đô la, bun gauv mingx naaiv 50 đô la. Liuz yietc zungv naaiv zuqc ndau wuov hakv cuotv naaiv 300 taux 50 đô la. Liuz aengx nyangv maaih nyaanh bieqc miuc zoux mv kang ndau wuov fin-jaa njaangh naaiv maaih 4000 taux 175 đô la orqc. Liuz wuov hnoi mbuo dorh mingh tiuv wuov naaic 100 đô la naaic tiuv duqv yietc laanv om, ndau wuov yietc laanv taux hietc saenx taux 75 cin gipv dorh 100 đô la orqc. Liuz mbuo dorh daaih tiuv dongh deix 4000 taux 175 đô la naaiv mingh tiuv duqv nyaanh gipv naaiv, 78 laanv taux 281 250 gipv orqc. Janx-Laauv nor, 78,281,000 taux 250 gipv orqc. Yietc zungv dongh mv kang naaiv duqv mbuoqc naaiv orqc. Mv kang naaiv camv nyei oc. Liuz aengx mv kang naaiv ฝรั่งเศส nyei orqc. Aengx gorngv deix dien, aengx an ndau wuov doqc deix bun gorx-youz mbuo muangx. Mv kang yiem ฝรั่งเศส naaiv hnoi ninh mbuo fungx daaih orqc, gormx duqv gaengh duqv cuotv รายการ teu. Naaiv yiem ฝรั่งเศส naaiv da'yietv dauh naaiv heuc Feix Linh, se deix naaiv 100 euro. Da'nyeic dauh naaiv heuc Meix Liemh, se Fong orqc, se Fong, 50 euro. Da'faam dauh naaiv Cengx Seng naaiv se Jaaux naaiv 50 euro. Da'feix dauh naaiv Naix Liemh se Jaaux naaiv 40 euro. Da'hmz dauh naaiv Liuz Guangv se Paan naaiv 20 euro. Da'luoqc dauh naaiv Cengx Giv se deix naaiv 60 euro. Da'cietv dauh naaiv Uv Wangc naaiv se deix naaiv 40 euro. Da'betv dauh naaiv Nyingv Wangc se Jaaux naaiv 50 euro. Liuz yietc zungv naaiv duqv nyaanh yiem 400 taux 10 euro liuz. Naaiv mv kang naaiv ninh mbuo hakv bun ndau wuov saeng-mingx naaiv 20 ndau wuov euro, hakv bun jiem wuonh ong wuov jiex mbu'gauv wuov 20 euro. Liuz yietc zungv aengx maaih nyaanh bieqc miuc zoux mv kang fin-jaa njaangh naaiv 300 taux 70 euro orqc mv kang naaiv. Liuz nzunc gorngv taux ndau wuov naaiv yiem Janx-Taiv nzunc naaiv, mv deix naaiv ตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 10 orqc ปี 2022 naaiv, mv deix yiem Janx-Taiv naaiv nyaanh naaiv jangv สะพานบุญ naaiv dangc goiv nyaanh, yiem ndau wuov บ้าน Namv Mong orqc, yiem บ้าน Namv Mong ประเทศไทย naaiv mv kang naaiv ประเทศไทย naaiv รวม duqv 3000 taux 200 baht. Liuz aengx mv kang naaiv jangv สะพานบุญ naaiv Naix Jouh se Paan orqc, บ้านสะเกิน บ้านสะเกินไทย. Da'yietv dauh naaiv Yauh Foux se Jaaux naaiv 500 baht orqc. Da'nyeic dauh naaiv Goiv Linh naaiv gaax 200 baht. Da'faam dauh naaiv Bungx Cengx Linh 200 baht. Da'feix dauh naaiv Leiz Muangx Kuon 200 baht. Da'hmz dauh naaiv Dangc Juoh Orn 200 baht. Da'luoqc dauh naaiv Dangc Meix Nyuonh naaiv 200 baht. Da'cietv dauh naaiv Dangc Saan Nyuonh naaiv 100 baht. Da'betv dauh naaiv Dangc Kaeqv Tim naaiv 100 baht. Da'juov dauh naaiv Dangc Lai Nyuonh naaiv 100 baht. Da'ziepc dauh naaiv Dangh Su Nyuonh naaiv 100 mbaatv. 11 dauh naaiv Naix Jouh Se Jaaux naaiv 1000 mbaatv. 12 dauh naaiv Meih Kuon Se Jaaux naaiv 100 mbaatv. 13 dauh naaiv Liuz Fin Se Jaaux naaiv 50 mbaatv orqc. Naaiv luom yietc zungv naaiv duqv yie zuqv cin taux 250 mbaatv orqc. Mv deix naaiv cuotv bun njiec wuov jiex ninh mbuo คณะกรรมการ wuov nyei orqc nyaanh naaiv deix mbuo daaih zorqv ninh mbuo gorx-youz mbuo mbuox daaih doqc hnangv oc. Aengx kang naaiv gaax yiem Janx-Taiv orqc, mbuo Janx-Taiv nyei yiem huaav Janx-Taiv deic-bung, ninh mbuo maaih wuom hnyouv maaih น้ำใจ oix tengx mbuo zoux fin-jaa njaangh naaiv. Naaiv สะพานบุญ naaiv สะพานบุญ yiem Janx-Taiv บ้านวังไมพาซอ nor, อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง naaiv Lambaang. Da'yietv dauh naaiv heuc Bungx Yunh Hinv, 1000 taux ndau wuov 99 mbaatv orqc. Da'nyeic dauh naaiv Bungx Faam Kuon naaiv 100 taux 99 mbaatv. Da'faam dauh naaiv Saeng Cing Se Paan naaiv 99 mbaatv. Da'feix dauh naaiv Bungx Meix Ciang naaiv gaax 99 mbaatv. Da'hmz dauh naaiv Bungx Saeng Jiem naaiv 999 mbaatv. Da'luoqc dauh naaiv Bungx Tiqv Paa Latv naaiv 500 taux ndau wuov 19 mbaatv. Cietv dauh naaiv Bungx Saeng Wuonh naaiv 69 mbaatv. Da'betv dauh naaiv Yauh Waac Se Jaaux naaiv 69 mbaatv. Da'juov dauh naaiv Yauh Fuqv Se Jaaux naaiv 99 mbaatv. Da'ziepc dauh naaiv Wuonh Kuon Se Denx naaiv 69 mbaatv. 11 dauh naaiv Bungx Saeng Ciang naaiv 69 mbaatv. 12 dauh naaiv Bungx Meix Ciang naaiv 29 mbaatv. 13 dauh naaiv Bungx Naix Luangh 49 mbaatv. 14 dauh naaiv Gauh Gorngv Se Paan naaiv 59 mbaatv. 15 dauh naaiv Jouh Sinx naaiv Se Paan naaiv 59 mbaatv. 16 dauh naaiv Faam Sinx naaiv Se Paan naaiv 69 mbaatv. 17 dauh naaiv Cengx Luangh Se Paan naaiv 49 mbaatv. 18 dauh naaiv Dangc Naaic Naaiv Longx luov Joh Sox naaiv, fiev benx janx mbuox orqc naaiv 49 mbaatv. 19 dauh naaiv Dangc Taenc Fuqv naaiv 99 mbaatv orqc. 20 dauh naaiv Lorz Ceng Mengh naaiv 66 mbaatv. 21 dauh naaiv Sic Nuon, luov Nyingv Waac naaiv, Se Paan naaiv 100 taux 60 mbaatv. Yietc zungv kang naaiv ninh mbuo ôn ตัวจริง แท้ๆ naaiv ninh mbuo ôn daaih naaiv duqv yie ndau wuov 4000 taux 119 mbaatv orqc. Naaiv mv kang naaiv yaac ga'nyaanh ga'njiec wuov jiex ninh mbuo คณะกรรมการ wuov jiex bung mbuo Gauv bung orqc naaiv mbuo zorqv dorh ninh mbuo mbuox daaih doqc bun gorx-youz mbuo muangx hnangv. Ih nzunc naaiv yiem naaiv Janx-Lauv, yie hnoi nzunc ninh mbuo fungx daaih ôn daaih bieqc บัญชี orqc, njiec กลุ่ม Iu Mienh สามัคคี wuov. Da'yietv naaiv maaih deix yiem Janx-Lauv deic-bung orqc, maaih deix ninh mbuo gorqv dorh njiec wuov jiex, ninh mbuo zorqv mbuox daaih fiev hnangv naaiv yiem Janx-Lauv deic-bung. Da'yietv dauh naaiv Dangc Jiem Wuonh Se Denx naaiv yiem wuov jiex baac wuov hnoi ninh gorqv ทำบุญ Dangc Jiem Wuonh ong wuov jiex baac ndau wuov บ้านน้ำต้อง wuov naaiv. Naaiv ninh bun duqv 2000 taux 60 mbaatv. Ndau wuov wuov hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv wuov. Liuz da'nyeic dauh naaiv Lai Wuonh Se Denx naaiv ninh benx bun duqv 100,000 gipv hnangv. Da'faam dauh naaiv Feix Giv Se Paan naaiv bun duqv 300 taux 5 mbaatv. Da'feix dauh naaiv Fuqv Zanc naaiv Se Denx naaiv bun duqv 36,000 gipv. Da'hmz dauh naaiv Jouh Youh Se Jaaux yiem naaiv ไชยบุรี orqc, ninh gaax zuqv 100,000 gipv. Da'luoqc dauh naaiv Sux Ciang Se Denx naaiv yiem huaav หลวงพระบาง orqc, yiem บ้านน้ำท่วม wuov. Naaiv Sux Ciang ninh gaax maaih wuom hnyouv zoux mv kang fin-jaa njaangh naaiv 300,000 taux ndau wuov 96,000 gipv orqc. Mv kang naaiv yietc zungv duqv nyaanh mbaatv nor duqv yie 2000 taux ndau wuov 365 mbaatv. Nyaanh gipv nor duqv yietc laanv taux ndau wuov 100,000 taux 32,000 gipv orqc. Nzunc mv kang naaiv gaax yiem Janx-Taiv deic-bung orqc, mbuo Iu-Mienh Janx-Taiv yiem บ้านสะเกิน nor wuov. Da'yietv dauh naaiv heuc Naix Jouh naaiv Se Denx naaiv ninh bun duqv 1000 taux 160 mbaatv. Da'nyeic dauh naaiv Juoh Hinv Se Denx naaiv bun duqv 1000 mbaatv. Da'faam dauh naaiv Muangx Fuqv naaiv Se Denx naaiv 500 mbaatv. Da'feix dauh naaiv Fuqv Jouh Se Li naaiv 1000 mbaatv. Da'hmz dauh naaiv Fuqv Hiuv Se Jaaux naaiv 300 mbaatv. Da'luoqc dauh naaiv Manv Zou Se Jaaux naaiv 1000 taux 100 mbaatv. Da'cietv dauh naaiv Fuqv Sen naaiv Se Liouh naaiv, ndau wuov 1000 taux 100 mbaatv orqc. Naaiv yietc zungv mv deix mv kang naaiv duqv yie ndau wuov zuqv cin taux 160 mbaatv orqc. Naaiv se daaih nzengc mbuo naaiv orqc. Ih hnoi gorx-youz mbuo gorngv yiem ndau wuov haav nyic guoqv wuov bung orqc, yiem Faa^lang^setc, yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv orqc, se ninh mbuo maaih wuom hnyouv nongx oix maaih fiou fim longc gong-daqv oix ndau wuov tengx mbuo Iu-Mienh, ndau wuov liepc mbuo nyei zungh zei hei douh, zoux mv kang gong-daqv tei taux mv kang fin-jaa njaangh. Naaiv se daaih mv gaengh jangx teu orqc, aav lamh deix jangx aqv. Mangc gaax gorx-youz mbuo dinh hnoi yiem go yiem fatv, yiem nyic guoqv, yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Faa^langc^setc Guoqv orqc, se haaix dauh maaih wuom hnyouv se gorngv oix daaih tengx zoux mv kang fin-jaa njaangh, mv kang gong-daqv tei naaiv, se daaih aengx manc-manc ditv dorh njiec daaih bun njiec haaix bung gauh duqv orqc. Bun njiec wuov jiex saeng-waac njiec mbuo, saeng-fiem njiec mbuo wuov jiex, Namh Dorngh gauh duqv wuov jiex, Hueiv Sai bung gauh duqv, bun njiec naaiv Baeqv Mingh naaiv gauh duqv orqc. Ndau wuov bun njiec haaix kang gauh daaih dongh norm miuc zoux orqc, lomh nzoih ceix norm miuc se daaih gorngv deix dien lomh nzoih คณะกรรมการ se gorngv maaih deix ndau wuov duqv doqc cuotv naaiv, maaih deix mv duqv doqc gauh tov gorx-youz mbuo mv dungx hnamv mv haaix jiex oc. Se daaih mbuo zoux nongx naaic se daaih maaih lungh maaih ndau buatc mbuo nyei orqc, maaih ninh mbuo jien-singx tengx mbuo mangc jienv ninh mbuo ging jiex nzengc. Mbuo bun njiec mbuo ทุกบาททุกสตางค์ gorngv bun mbuo puqv gorngv waac deix gaax mbuo zuqc nongc orqc, mv bun ninh mbuo เสียน้ำใจ gorngv gengh bun daaih ceix miuc, mbuo yaac se daaih gengh dorh mingh ceix miuc orqc. Se daaih tov laengz zingh bun ndau wuov Saeng Mingh naaiv baeqv naaiv buang deix baav waac bun gorx-youz mbuo. Laengz zingh mienh muoz doic nongx hnyouv gorngv mbuo yiem go yiem fatv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nqaeqv deic-bung, mv baac juangc norm lungh ndiev orqc. Mienh gorngv yietc norm lungh zaaux jienv naaiv lungh ndiev. Liuz mbuo mienh deic-bung naaic yietc dauh yiem yietc norm deic-bung, yietc dauh yiem yietc gorqv ndau orqc. Liuz hnangv haaix yaac longx, mienh gorngv fiou fim naaic nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, gormx mv nqaeqv fiou fim nyei jauv. Mbuo mienh gorngv zoux longx naaic mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv orqc. Yiem hnyouv oix, gorngv hnyouv mv oix naaic, yiem ndau laangh hlen nitv jienv miuc mv baac ninh mbuo gorqv mv haih gorngv orqc nyungc naaic. Oix naaic mv gorngv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv ninh mbuo gorqv tengx. Liuz se ih hnoi naaiv tov laengz zingh taux yietc zuangx lungh zaangc seix-diex mbuo orqc. Aengx tov laengz zingh taux yietc zuangx mbuo Iu-Mienh hnamv mbuo nyei zong-zei hei douh nyei jauv. Laengz zingh taux yietc zungv คณะกรรมการ ceix miuc nyei mienh. Tov laengz zingh taux puqv mangc nyei mienh orqc. Tov laengz zingh taux bun zinh bun nyaanh nyei mienh. Yietc zungv mv gorngv bun zinh liuz bun nyaanh, nongc norm hnyouv tengx jienv mv baac tov laengz zingh nzengc. Longc yietc joux waac gorngv taux miuc nyei jauv gorqv tov laengz zingh nzengc. Liuz haaix dauh nongc hnyouv gorngv wuov ceix, nongc qaqv ceix orqc, nongc zinh nyaanh ceix, gorqv tov laengz zingh nzengc. Haaix dauh bieqc daaih mangc jienv ih hitv gorqv tov laengz zingh. Liuz haaix dauh nqa'haav haaix hnoi bieqc daaih mangc mbuo cuotv รายการ ทีวี Iu-Mienh ไลฟ์สด lai Facebook lai YouTube yiem njiec Laauv Ging Guoqv ประเทศลาว mbuo Saeng Mingh caux jienv Kam Sai caux jienv Gauv Mingh nyei dorn orqc. Ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc longx daaih cuotv naaiv รายการ gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv ninh mbuo tengx ceix yietc zuangx Iu-Mienh bun nyaanh daaih ceix naaiv gong-daqv njaangh, fin-jaa njaangh yiem Namh Dorngh laangz orqc, Bienh Hungh Lingh Miuc. Ih hnoi longx hnyouv camv liuz, tov buang gitv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh ceix miuc mv deix yietc longx orqc yietc zungv. Liuz tov laengz zingh dongh mbuo bun nyaanh daaih bun mbuo คณะกรรมการ liuz bun taux Bienh Saeng Mingh liuz Kam Sai orqc, liuz Gauv Mingh liuz Jiem Wuonh orqc, liuz Fuqv Hin seix-diex orqc. Gorx tov dang naaiv ninh mbuo tov laengz zingh mbuo yietc zuangx mbuo maaih wuom hnyouv bun zinh bun nyaanh ceix miuc, ceix fin-jaa njaangh liuz, aengx bun taux mbuo sogv nyuv mbuo คณะกรรมการ gorngv waac nyei mienh, gorx tov laengz zingh gau mbuo aqv. Ih hnoi naaiv liuz jiex mingh tov buang gitv bun mbuo yietc zungv orqc, cuotv zinh cuotv nyaanh mv deix. Liuz tov laengz zingh buang gitv mbuo bun ninh bun liuz nyaanh ceix fin-jaa njaangh, gong-daqv njaangh liuz yaac bun mbuo duqv gong-daqv, duqv zeqc-buonc, duqv yiemh gong, duqv siouc nyuonh jiepc zaangv. Liuz jiex mingh buang nzuonx mbuo nyei jaa zoih maaih zaah naaiv nyieqc zoih maaih tim, kuv nyienh aqv tim bieqc, kuv kaeqv aqv tim bieqc, tim jienv zoih, tim jienv buv, tim zinh tim nyaanh, nyungc-nyungc tim bieqc bun mbuo jaa zoih aqv maaih zanc nyieqc zoih aqv maaih tim. Jiex mingh liuz buang nzuonx mbuo yietc zuangx Iu-Mienh, bun ninh maaih siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoz dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, buang nzuonx gorngv wuov zaangc yunh zong yunh jiepc zaangv bun mbuo ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix. Liuz jiex mingh gorngv wuov haaix dauh maaih zei maaih naanc yaac bun ninh ndutv zei ndutv naanc. Jiex liuz mv bun nitv zei mv bun nitv naanc, mingh baeqv bung baeqv louc, cin bung aqv cin louc, bun ninh duqv jiem duqv nyaanh dorh jienv nzuonx, mv bun daaix zei mv bun daaix naanc dorh nzuonx. Liuz mbuo maaih hnyouv tengx jienv mbuo ceix gong-daqv njaangh, gong-daqv tei, fin-jaa njaangh, ceix liuz bun mbuo nyei dorn-jueiv naamh nyouz fun-faqv mingh nduoh ndongh aqv nduoh doic, ziex cin doic, ziex baeqv ziex cin doic, bun mbuo fu'jueiv duqv longx benx jaa haauh fuqv-gueix, hnamv jien bun ninh duqv zoux jien, hnamv haaix nyungc duqv zoux haaix nyungc, hoqc haaix nyungc yaac bun ninh duqv haaix nyungc. Gauh longx dongh mbuo hnyouv hnamv daaih wuov, mbuo yietc zungv dongh wuov mv gaengh maaih auv maaih nqox deix yaac bun ninh duqv auv nzueic, duqv nqox nzueic, duqv auv ziangh horngh, duqv nqox ziangh horngh. Hoz hnoi bun mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz yungz sieqv bun nzueic, yungz dorn bun nzueic, yungz sieqv bun guai, yungz dorn bun guai, bun ninh nzueic hnangv jiem yiem nor orqc. Yungz sieqv bun ninh nzueic hnangv jiem yiem nor, yungz dorn bun ninh nzueic hnangv lungh zaangc fin-jaa orqc. Liuz bun mbuo kuh yiem aqv kuh nyanc, njien-youh aqv njien-heiv, baengh orn yiem naaiv jiex mingh, bun ninh nyungc-nyungc bun mbuo duqv longx, dauh dauh aqv duqv longx yiem naaiv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh. Jiex mingh mbuo mangc jienv deix yaac bun mbuo maaih fing ziux maaih sokv nzie, nyanc hnaangx bun kuv, hopv wuom bun gaam, bun ninh jaa zoih maaih zaa naaiv nyieqc zoih maaih tim, bun mbuo nyei korpc-kuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc. Jiex mingh liuz, tov laengz zingh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh orqc. Liuz jiex mingh aengx bun Kamv Sai gorngv i joux bun wuov Gauv Mingx orqc. Se daaih gorngv wuov gorx-youz mbuo yietc zungv, se daaih gorngv wuov ih hnoi, se daaih gorngv wuov คณะกรรมการ mbuo yietc zungv se daaih ninh mbuo daaih duqv zipv, duqv zipv zinh zipv zeiv zipv nyaanh. Se daaih gorngv wuov yiem Meiv-Guoqv deic-bung, yiem ฝรั่งเศส deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Lauv deic-bung, se daaih gorngv wuov maaih wuom hnyouv, maaih น้ำใจศรัทธา orqc, tengx naaiv fin-jaa njaangh, se daaih gong-daqv hnyouv yiem gong gong-daqv nyei mienh. Se daaih gorngv wuov youz baav waac, se daaih gorngv wuov buang gitv jiex mbuo zuangx gorx-youz yietc zungv yiem haaix bung haaix guoqv yaac se daaih sin nongx matc nongx yiem naaiv mingh hingv, se daaih gorngv wuov bun mbuo dauh dauh daaih ceix liuz fin-jaa njaangh yiem naaiv mingh hingv, bun fu'jueiv naamh nyouz youc maaih cong-mengh youc maaih ndienh-liz. Ceix liuz norm fin-jaa njaangh yiem naaiv mingh hingv bun domh mienh diex maac borqv ziepc zaangv hoc siouc nyuonh, maaih wuonh hoc sin, maaih mbaeqv hoc maengc, bun borqv jienv 120 ninh fuix, bun yiem naaiv mingh hingv zaangc yunh ziepc zaangv gunv, zong yunh ziepc zaangv gunv. Yiem naaiv mingh hingv se daaih gorngv wuov zornc zinh zornc nyaanh, ziou zoih saeng-eix youc wangc, diuh diuc youc bun ninh cing gitv, hnamv dorn duqv dorn, hnamv jueiv duqv jueiv, hnamv sieqv duqv sieqv. Yiem naaiv mingh hingv se daaih lorz zinh duqv zinh, lorz nyaanh duqv nyaanh. Yiem naaiv mingh hingv zornc zinh zornc nyaanh, ziou zoih saeng-eix maaiz maaic youc jiex, maaiz maaic saeng-eix youc bun ninh wangc. Yiem naaiv mingh hingv se daaih haaix dauh daaih tengx liuz norm fin-jaa njaangh, norm yiem gong gong-daqv njaangh, yiem naaiv mingh hingv se daaih dauh dauh bun ninh duqv yiem gong, duqv gong-daqv, duqv zieqc buonc, bun maaih wuonh hoc sin, maaih mbaeqv hoc maengc. Yiem naaiv mingh hingv se daaih gorngv wuov bun naaiv fin-jaa njaangh se daaih ceix jienv haaix dauh mv maaih dorn mv maaih jueiv yaac cui, cui dorn youc guai, cui sieqv youc nzueic, cui dorn youc nzueic, cui sieqv youc guai. Yiem naaiv mingh hingv dauh dauh fu'jueiv mv maaih cong-mengh, mv maaih ndienh-liz, se daaih ceix liuz norm fin-jaa njaangh yiem naaiv mingh hingv yaac fu'jueiv yaac maaih cong-mengh, yaac maaih ndienh-liz. Hoqc sou duqv sou, hoqc nzaangc duqv nzaangc, kauv zeqv duqv zeqv, kauv luangh duqv luangh, kauv fongc duqv fongc. Yiem naaiv mingh hingv buang gitv jiex, yiem naaiv mingh hingv se daaih gorngv wuov bun baeqc nzueic fing nzueic sokv ziux nzie jienv yietc zuangx Iu-Mienh se daaih daaih tengx liuz norm gorngv wuov fin-jaa njaangh, daaih ceix norm fin-jaa njaangh, gong-daqv njaangh yiem naaiv mingh hingv, bun nzueic fing nzueic sokv ziux jienv nzie jienv, hlang fing hlang sokv yietc ziux yietc nzie, nzie yietc zuangx gorx-youz muoz-doic cien-ceqv dauh dauh daaih norm, daaih tengx liuz norm fin-jaa njaangh yiem naaiv mingh hingv se daaih bun dauh dauh bun ninh duqv nongx, dauh dauh bun ninh kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh bun ninh baengh orn hengh wangc, bun ninh cing gitv se daaih gorngv wuov yie bienh zanc horpc se daaih gorngv wuov laengz zingh yietc zuangx Iu-Mienh se daaih gorngv wuov bun zinh bun nyaanh daaih se daaih gorngv wuov maaih น้ำจิตน้ำใจ se daaih gorngv wuov zuqc zipv se daaih mangc gorx-youz mbuo fing-sokv nzie weih yiem naaiv mingh hingv se daaih dauh dauh bun ninh duqv kuh yiem kuh nyanc se daaih njien-youh njien-heiv oc. O, ndo wuov, laengz zingh orqc gorx-youz mbuo. Gorngv yiem go yiem fatv orqc, yiem Laauh Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Nyic Guoqv, yiem ฝรั่งเศส Guoqv orqc, se gorngv maaih น้ำใจ, mienh janx waac gorngv heuc maaih น้ำใจ, maaih wuom hnyouv, dongh hnyouv nyei jauv oix bouh mbuo Iu-Mienh fingx orqc, se nduov maaih hnyouv fiou fim longc gong-daqv tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux mv kang gong-daqv tei, zoux mv kang fin-jaa njaangh naaiv se yie se buang i joux waac bun gorx-youz mbuo orqc, se bun gorx-youz mbuo mv gorngv yiem Janx-Laauv orqc, bun njiec haaix bung, jiex mbu'gauv gauh duqv, bun njiec mbuo mv deix gauh duqv, mv benx haaix nyungc se daaih dongh wuov norm miuc ceix se daaih buang bun dauh dauh bun ninh lomh nzoih duqv orqc, zoux nongx se daaih lomh nzoih dauh dauh duqv nongx nzengc se daaih. Laengz zingh gorx-youz mbuo yietc zungv orqc, se daaih nduov wuov gapv hnyouv daaih ceix mv kang nduov wuov fin-jaa njaangh naaiv se daaih. Gorx-youz mbuo haaix dauh ndortv yietc 10 dollar, 20 dollar, 100 dollar orqc, dinh hnoi se bun ninh mbuo jien-singx, ninh mbuo cui nzuonx bun gorx-youz mbuo duqv jangx 1000 dollar, jangx 100,000 dollar, jangx ล้าน dollar nyei orqc, bun gorx-youz mbuo cuotv nyaanh naaiv yaac bun ninh mv laaih wuonh orqc, bun ninh nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv nzuonx jienv gan gorx-youz mbuo gauh duqv camv loz. Gorx-youz mbuo naaiv yiem go yiem fatv, nqaeqv deic-bung, nqaeqv mungv, nqaeqv ndaaih, nqaeqv koiv baac zinh nyaanh daaih taux daaih ceix mv kang fin-jaa njaangh, ceix mv kang nduov wuov gong-daqv tei naaiv yaac bun mv kang gong-daqv, mv kang nduov wuov zeqc buonc, mv kang yiemh gong naaiv yaac bun ninh taux gorx-youz nyei nduov wuov jaa-dingh jaa-dorngx, taux gorx-youz nyei ครอบครัว horpc jaa mingh, nzuonx mingh taux bun gorx-youz mbuo dauh dauh bun ninh cuotv loz nyaanh yaac mv laaih nyaanh wuonh bun dauh dauh, gorx-youz mbuo dauh dauh bun ninh nduov wuov njien-youh, bun ninh naaiv mingh wuov hingv zoux jangx mv kang fin-jaa njaangh, zuangx gorx-youz, zuangx gorx, zuangx youz, zuangx mbuo 12 fingx Iu-Mienh dorh mingh tov wuom hopv orqc, dorh mingh ndamv naaic mv deix gong-daqv wuom naaiv dorh mingh hopv nzaaux zei nzaaux naanc loz, yaac bun gorx-youz mbuo haaix dauh cuotv zinh cuotv nyaanh zoux naaiv yaac dinh hnoi gorx-youz mbuo yaac bun ninh maiv zei maiv naanc aqv, bun ninh maaih wuon yaac torngx wuon, maaih baengc yaac torngx baengc, bun ninh wuon daaih yaac bun ninh mv zuqc, baengc daaih yaac bun ninh mv nyiex orqc, zoux lomh kang nduov wuov gong-daqv wuom naaiv loz, loz bun gorx-youz mbuo dauh dauh ครอบครัว dorn-jueiv domh mienh diex maac bun dauh dauh bun ninh nduov wuov njien-youh orqc, bun ninh nduov wuov kuh yiem kuh nyanc, nyanc hnaangx yaac kuv, hopv wuom yaac gaam, bun ndorm muonz maaiz maaic, zoux saeng-eix haaix nyungc yaac wangc, zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, zoux haaix nyungc yaac bun ninh wangc, zoux haaix nyungc yaac bun ninh jiex, bun ninh zoux zoqc yaac duqv camv, maaiz zanc yaac maaic duqv jaaix, maaiz maaic nyei wuov deix baav jienv ga'naaiv yiem puh dinc bun ninh mv ceng jaax oix tengx maaiz, mv gorngv janx yaac oix tengx nongc, bun ninh maaih fing maaih soqv ziux ndie jienv, bun tin-fing deic soqv ziux ndie jienv, zoux haaix nyungc yaac bun ninh nongx orqc, bun ninh gox wuov deix yaac bun ninh maaih jiepc zaangv maaih siouc nyuonh, bun ninh yiem taux dorn yiem taux jueiv, bun ninh duqv taux 120 ninh fuix mingh maaih faix wuov deix lunx wuov deix yaac bun ninh mbuo doqc sou yaac zieqv nzaangc doqc nzaangc yaac bun ninh duqv haih, doqc haih liuz yaac bun ninh duqv hiuv, hlo daaih yaac bun ninh duqv zoux jien zoux zeqv zoux sai zoux doqc, bun muangx waac ziangh horngh hnamv gorx hnamv maa hnamv ong hnamv gux hnamv deic-bung lungh ndiev. Mbuo Iu-Mienh hnamv mbuo 12 fingx Iu-Mienh orqc, bun ninh yietc doic nzipc jienv yietc doic mingh oc. Se daaih tov laengz zingh gorx-youz mbuo yietc zungv oc. Hnamv sai gorngv gouv fai? Liuz gorngv deix ธรรมะ fai haaix nyungc fai orqc? Yie gorqv gorngv i joux orqc. Liuz mbuo mienh gorngv zoux longx naaic ninh zoux haaix nyungc nor? Mbuo mienh gorngv maaih deix gorngv, Eix, yie maaih zinh maaih nyaanh, yie dorh mingh zoux haaix nyungc fai ni? Zuqc jauv jiex doic nor orqc. Uix dorn uix jueiv gorqv zuqc jauv, bun diex bun maac nyanc gorqv zuqc jauv, i gox lomh nzoih nyanc, meih mv kuei yie, yie mv kuei meih gorqv zuqc jauv. Liuz jiex mingh liuz zoux haaix nyungc? Mienh gorngv yaauc jiex doic nor, fiou fim. Fiou fim yaauc naaic dongh haaix? Mbuo ceix miuc daaih an jienv naaiv lungh ndiev ziex cin hnyangx, ziex baeqv hnyangx orqc. Gorngv douz mv zieqc naaic, ziex baeqv hnyangx liuz fun-faqv zongc duqv buatc. Janx mienh, pou-tin lungh ndiev maanc mienh zongc duqv buatc. Gorngv loz-hnoi haaix dauh nyei ong, haaix dauh nyei gux, haaix dauh nyei diex, haaix dauh nyei maac ceix daaih liuz, mbuo mienh fingx ceix daaih liuz, mv gitv lungh ndiev maaih fin-jaa njiec njaaux jienv mbuo ceix liuz, mienh muoz-doic oix nyei fai? Gorngv oix liuz bieqc daaih tengx jienv lomh nzoih gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv zinh gapv nyaanh ceix mbuo nyei fin-jaa njaangh, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv mangc duqv buatc. Dih hnoi haaix dauh nyei mienh muoz-doic, haaix dauh gorx-youz cien-ceqv mingh taux naaic gorqv duqv buatc, ndamv daaih dorh jienv nzuonx mingh bun dorn bun jueiv hopv benx cong-mengh wuom orqc. Nzaaux zei nzaaux naanc nyei wuom gorqv yiem naaic, cong-mengh nyei wuom gorqv yiem naaic, kuv wuom gorqv yiem naaic, Mienh gorngv hopv liuz, borqv siouc nyuonh jiepc zaangv nyei wuom gorqv yiem naaic orqc. Naaiv haaix dauh gorngv nor, ninh mbuo lungh zaangc fin gorngv. Liuz Saeng-Mingx dorh daaih zunh lungh ndiev ih hnoi naaic, liuz bun taux mbuo gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh muangx. Muangx liuz oix wuov deix lomh nzoih tengx jienv, mv zeiz dorh daaih nduov doic, mv zeiz dorh daaih ceng. Gorngv mv hnamv mienh fingx naaic, Saeng-Mingx dorh daaih gorngv lorqc. Saeng-Mingx hnamv 12 fingx Iu-Mienh, hnamv mbuo mienh fingx, hnamv mbuo nyei zorng-zuqv zong-zei hei douh, hnamv mbuo nyei mienh waac, hnamv nyungc horngh. Saeng-Mingx ih hnoi cingx dorh cuotv รายการ bun taux mbuo maanc mienh yiem naaiv lungh ndiev muangx liuz, haaix nyungc oix lomh nzoih longc, haaix nyungc zeiz lomh nzoih longc, mv zeiz deix mbuo guangc nqoi. Haaix nyungc gorngv daaih mv zuqc, gorqv tov guangc zuiz bun mbuo yietc zungv gorngv waac nyei mienh. Liuz maaih haaix nyungc mienh muoz-doic aac, mv dungx nqemh fiou fim naaic, zoux longx naaic mienh gorngv hnangv zornc nyaanh wuov, mbuo zornc camv gorqv duqv nyaanh camv. Fiou fim daaih dongh naaic, mbuo fiou camv mbuo gorqv duqv gong-daqv camv. Naaiv haaix dauh gorngv? Ninh mbuo fin-jaa gorngv orqc. Ninh mbuo hiuv yiem hiuv yaangh, ninh mbuo gorngv zunh lungh ndiev liuz, Saeng-Mingx aengx dorh daaih gorngv bun mbuo muangx. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, zeiz caux mv zeiz naaic. Mbuo mienh gorngv fiou fim naaic duqv longx nor, duqv longx dongh haaix mbuo fiou liuz mbuo longx hnyouv. Zoux haaix nyungc mbuo longx hnyouv naaic dongh naaic aqv, duqv gong-daqv aqv. Zoux liuz mv longx hnyouv nyungc naaic hnangv ndau mbuo mborqv jaax fai mborqv auv ndau nyiemv fai nyungc naaic mv duqv bun lorqc. Mborqv liuz mbuo ganh gorqv kuonx hnyouv naaic mv duqv gong-daqv aqv deix naaic. Zoux longx naaic mbuo longx hnyouv liuz dongh naaic mbuo duqv fing duqv soqv duqv gong-daqv duqv zepc buonc. Liuz mbuo mienh naaic yiem lungh ndiev naaic mv maaih hnyouv camv. Zinh nyaanh naaic mbuo haih longc, mbuo dorh mingh zornc fing zornc soqv duqv. Gorngv mbuo mv haih longc naaic, mienh gorngv haih longc naaic mv maaih lorqc. Haih longc nzengc orqc, longc nyaanh naaic, daaih longc duqv zuqc jauv mbuo dongh naaic hnangv. Liuz mbuo dorh mingh zornc fing zornc soqv duqv zinh nyaanh naaic mbuo haih longc. Mbuo dorh mingh maaiz nyanc duqv, uix duqv mbuo beuv. Liuz mbuo mv haih longc naaic dongh haaix, dorh mingh maaiz yangh in buov, buov daaih mbuo ganh gorqv jaic waaic a'mangc, auv zungv maiv oix, deic-bung lungh ndiev jien jaa gorqv maiv oix orqc. Ninh mbuo leiz-fingx gorngv ziangx. Liuz m'deix naaic mbuo mv gorngv haaix dauh lorqc. Buov ndie-biouv buov yangh in naaic mbuo mv gorngv ndaaih. Naaiv porv piangx gorngv gorngv wuov, ninh nyei jauv-jung hnangv. Yiem mienh hnyouv oix zoux haaix nyungc gorqv mv benx nyungc. Fiou fim longx jiex doic mienh muoz, gunv bieqc daaih tengx jienv lomh nzoih ceix. Ceix daaih an jienv naaiv lungh ndiev naaiv, o, yaauc, zoux jiu hungh an jienv janx mienh duqv buatc. Mbuo mienh loz-hnoi orqc, zinh nyaanh dapv jienv kapv, dapv jienv faang, mv zoux haaix nyungc, biopv ndau-ndau ndiev, mbuo duov maengc mv maaih nzuonx seix mingh bun jiex mbiauh loc zoux nzomh dauh, dorn-jueiv zungv hlormx mv buatc longc naaic loz-hnoi mienh. Liuz ih zanc nyei mienh zinh nyaanh naaic dorh mingh faqv jienv nyaanh lamz orqc, ธนาคาร ndeic nyaanh lamz, jiex mbiauh loc mv ngaatc mbuo nyei aqv. Jiex mbiauh loc mv duqv zoux nzomh dauh aqv, mv duqv dorh mingh zoux nzomh dauh lorqc. Liuz dongh naaic mbuo haih dorh daaih longc mborqv. Gorngv mbuo mv dorh daaih ceix miuc naaic ninh benx haaix nyungc nor? Mv benx haaix nyungc. Fun-faqv mv duqv buatc loz-hnoi ong nyei nyaanh naaic, mbuo duov naaic, mbuo mienh naaic mouz dauh nzuonx seix nzengc orqc, mv gorngv jiepc haaix dauh ndov, mv gorngv bun haaix dauh naaic. Tukv tukv dauh mienh naaic maaih cuotv seix maaih nzuonx seix orqc. Nzuonx seix mingh fun-faqv haih longc gorqv duqv lauh deix, mv haih longc gorqv nzeng, mv maaih haaix dauh duqv buatc gorngv ong nyei mengh dauh mengh hoc yiem haaix, diex nyei mengh dauh mengh hoc yiem haaix nor. Zoux เพื่อสังคม เพื่อ zuangx mienh nyei jauv hnangv ceix miuc naaiv yiem naaiv lungh ndiev lauh. Dinh hnoi ninh fun-faqv, o, zinh ndaangc nyei ong gorqv ceix miuc ndaix, gorqv duqv norm mengh dauh zoux longx ndeic, mienh duqv buov hung บูชา naaic. Haaix nyungc naaic zoux daaih an naaiv lungh ndiev lauh naaic dongh naaic longx jiex doic, yaauc jiex doic, dongh naaic hnangv lorqc. Mienh muoz, tov laengz zingh bun ninh mbuo lunx daengx gorngv deix haaix nyungc tipv orqc. Ih hnoi saeng-mingx longx hnyouv buangh taux mbuo mienh muoz doic yietc zuangx yiem naaiv ทุกมุมโลก, ทุก deic-bung ziouc dingh lungh ndiev baengh orn, bun ninh mbuo lunx daengx gorngv haaix nyungc fai bun muangx. Haih gorngv nyungc ndaaih, daaih hnamv hnamv, gorngv gouv yaac mv haih gorngv daaih, mbuo หัวหน้า naaiv gauh haih gorngv deix fai. Se gorngv maah, gorngv deix dien, hnangv mbuo lunx deix naaiv, mienh waac gorngv siang-mienh, da'loh mienh, ninh lunx nor gorngv cuotv seix siang, mbuo heuc siang-mienh. Mbuo se gorngv nor คนรุ่นใหม่ siang-mienh naaiv gaax, mbuo wuov zanc yiem taux ih zanc gaax mv keix buatc jiex orqc. Hnangv mbuo naaiv, Taux ih zanc mv kei buatc jiex loz gengh buatc ninh mbuo, ninh mbuo lungh zaangc njiec daaih dorh jienv ndau wuov ninh mbuo zoux mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux naaiv gengh kuv mangc nyei lorqc, zoux daaih gengh yaauc nyei. Gorngv mbuo Iu-Mienh ganh nor mv haih mingh lorz yiem norm gorn jauv-louc yiem haaix ndau daaih haaix nor daemv hopv haaix nor zoux haaix nor yiem naaic daaih mv hiuv aqv. Gorngv mv maaih, mbuo mienh naaiv ninh mv kei maaih jiex miuc orqc. Ninh zinh ndaangc loz-hnoi ninh maaih daaih wuov ninh camv cin hnyangx haic, camv baeqv hnyangx haic loz ninh mv maaih haaix dauh hiuv loz ih zanc naaiv ka'bangc ninh mbuo lungh zaangc ninh mbuo korv-lienh. Mbuo Iu-Mienh dorh jienv mbuo zoux daaih maaih yietv maaih nyeic, maaih gorn maaih baengx. O, yie mbuo deix naaiv hlo taux ih zanc mv kei buatc jiex. Gengh buatc zoux daaih gengh kuv mangc gengh yaauc nyei lorqc. Haaix dauh gorx-youz maaih น้ำใจ wuov deix, cuotv hnyouv wuov deix zoux daaih nor, gengh mv maaih, mv ผิดหวัง orqc. Mbuo mienh waac gorngv ผิดหวัง naaic. ผิดหวัง se mv dorngc jauv, mv kuonx mbuo hnyouv, mv dorngc mbuo hnyouv, mv ผิดหวัง. Dongh mbuo hnamv daaih wuov, mv dorngc dongh mbuo hnamv daaih wuov orqc. ผิดหวัง. Tov wuov zoux daaih kuv mangc nyei lorqc. Gorngv gorx-youz mbuo maaih ziangh hoc orqc mingh สละ duqv เวลา dinh hnoi mingh, gorngv mingh taux mingh gai mingh gai daaih mingh taux jiex Mbuoqc-Jauv deic-bung se mingh waeqv mangc dangh mbuo nyei Bienh Hungh Lingh Miuc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux daaih gengh kuv mangc nyei lorqc. Se daaih gorx-youz mbuo dauh dauh mbuo Iu-Mienh naaiv se daaih buatc ninh mbuo dongh hnyouv nyei zoux nongx nyei jauv, เพราะว่า zinh ndaangc gaax dongh hnyouv nyei lorqc, เพราะว่า ninh mv maaih gorn orqc, maiv maaih dauh นำพา zoux. Loz zanc maaih ninh mbuo lungh zaangc นำพา jienv zoux daaih buatc mbuo Iu-Mienh gengh dongh hnyouv nyei. Mbuo Iu-Mienh gengh zuqc dongh hnyouv lorqc, mv zeiz gorngv yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv Guoqv orqc, Laauv Guoqv, Faa^lang Guoqv, Nyeic Guoqv wuov bung. Mbuo Iu-Mienh naaiv ninh zoqc haic, laaix gauh zoqc jiex dieh fingx. Dieh fingx naaic Janx-Ba'miuh gauh camv, gauh camv mbuo Iu-Mienh, Ba'touh gauh, gauh camv mbuo Iu-Mienh. Dieh fingx gorngv yiem naaiv Janx-Laauv, yiem huaav Nyeic Guoqv bung, Faa^lang, Janx-Meigaa maa, Janx nor haaix nyungc horngh, nyungc-nyungc fingx Janx naaiv gauh camv mbuo Iu-Mienh nzengc. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc daaih loz aengx gorngv nduov aengx maiv hungh jaa tengx. Da'yietv daaih se daaih zoqc, loz da'nyeic daaih loz mbuo mienh aengx maiv hungh jaa tengx. Loz mbuo Iu-Mienh ganh hnangv ndongc naaiv zoux duqv ndongc naaiv, yie gorngv buatc mbuo Iu-Mienh naaiv dongh hnyouv dingc aqv. Ndongc naaiv naaiv, gorngv mbuo mienh naaiv mv dongh hnyouv naaic, mv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nqaeqv laangz nqaeqv mungv yiem dieh norm deic-bung, dieh norm guoqv ninh mbuo nyei fungx nyaanh daaih tengx mbuo zoux orqc, mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei gapv hnyouv daaih zoux duqv cuotv naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc liepc mbuo nyei nduov wuov zungv zei heix douh mbuo คนรุ่นใหม่ wuov deix gaax พยายาม orqc, nduov wuov dorh jienv lunx wuov deix, hoqc mbuo nyei mienh nyei hitv korng nor haaix diuh nzunc gorngv maaih โอกาส nor, mbuo dorh wuov deix lunx wuov deix daaih cuotv รายการ taux mbuo, dorh wuov deix hoqc sipv mienv nor haaix manc-manc mbuo mingh mienh aac. Mienh zoqc taux zoqc aqv, aengx mbuo mienh naaiv maaih deix daaih aengx guangc mbuo nyei ganh nyei zungv zei heix douh bieqc dieh fingx nzengc, aengx haengv gauh zoqc jienv njiec. Se daaih mangc mbuo Iu-Mienh naaiv gaax gengh dongh hnyouv nyei, gorngv mv dongh hnyouv nor gengh zoux mv cuotv. Ka'bangc mbuo Iu-Mienh zoqc nyei gaax nduov wuov, hnangv gaax baeqv loc gorngv nor, jiex mbiauh loc wuotc jienv mingh wuotc jienv mingh, dinh hnoi benx yietc norm domh jiex mbiauh mbong orqc. Se daaih gorngv mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv hnangv naaic, loz aengx taux mbuo Iu-Mienh naaiv mv gorngv go mv gorngv fatv orqc, mv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv hnangv haaix ga'yaa orqc, bieqc haaix nyungc, sienx haaix nyungc ga'yaa loz gorngv tov deix waac mbuo zoux nongx hnangv, zoux nongx loz naaic ninh guom duqv nzengc. Nduov wuov mingh camv nyungc. Gorngv mbuo mienh naaiv mv zoux nongx loz nor, mv zoux nongx hnamv nongx loz nor naaic, mbuo mingh bieqc haaix nyungc gaax, haaix nyungc ศาสนา gaax daaih dongh dauh mienh orqc. Se daaih mbuo mienh naaiv zuqc อันดับหนึ่ง se daaih zuqc hnamv nongx zoux nongx ndaangc. Mv gorngv meih mbuo zaangc mienv mienh, mv gorngv haaix nduov wuov zaangc haaix nyungc ศาสนา gaax da'faanh zoux nongx hnangv. Hnangv naaic gorngv deix dien bun gorx-youz mbuo. Se daaih gorngv wuov buangh mienh muoz mbuo yietc zungv orqc, se daaih gorngv taux zoux nongx nyei jauv orqc, se daaih mbuo mienh gorngv taux zoux nongx nyei jauv naaic, da'yietv daaih mbuo zoux nongx nyei jauv mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac. Tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor tongx nimc? Domh mienh diex maac ninh mbuo maaih deix ninh mbuo domh mienh diex maac gox daaih lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv, se daaih fu'jueiv yaac zuqc lorz lai lorz orv daaih bun domh mienh mbuo nyanc, lorz lai lorz hnaangx bun domh mienh mbuo. Naaic gaax daaih zoux nongx nyei jauv aqv. Liuz nor, mbuo caux domh mienh mbuo yaac mv dungx gorngv waac hlang, mv dungx gorngv waac hlang bun domh mienh, mv dungx zoux cunv, mv dungx zoux doqc domh mienh. Naaic gaax hoqc zoux nongx aqv. Dongh naaic liuz nor, aengx cuotv deic-bung lungh ndiev mingh, mbuo caux domh mienh diex maac horpc liuz, aengx cuotv deic-bung lungh ndiev caux gorx-youz, mbuo caux gorx-youz mbuo zuqc horh norh horh qiex caux gorx-youz cien-ceqv. Dauh dauh gorngv waac yaac gorngv gorx gorngv youz nyei waac. Naaic nor gorngv hoqc zoux nongx nor. Liuz nor, liuz mbuo ganh gorngv mbuo ganh mv hoqc zoux nongx naaic, aengx hoqc mv duqv fiou fim, mbuo zuqc aengx hoqc zoqc nongx, hoqc zoqc nongx gorngv waac nongx caux gorx caux youz yiem deic-bung lungh ndiev seix zaangc haih hiuv duqv leiz gorngv, ov, mbuo mienh naaiv daaih m'dauh mienh naaic gorqv hiuv leiz nyei, haih hnamv gorx hnamv youz nyei, hnamv domh mienh diex maac nyei. Dongh naaic mienh se daaih gorngv, ov, naaic gengh mienh nongx mienh aqv nor. Nongx mv baac aengx nongx nzengc, aengx maaih deix ninh mbuo yaac maaih auv maaih jueiv daaih, maaih deix gorngv ninh mbuo zoqc nongx yaac mv baac maaih deix yaac haih hemx auv hemx jueiv, maaih deix yaac haih hemx dorn hemx sieqv. Dongh deix naaic zoqc nongx se mv nangc taux daauh liuz nor, mbuo mienh zuqc hiuv duqv gorngv, ov, mbuo maaih cai maaih doix, mbuo zuqc hnamv auv hnamv jueiv, lorz lai lorz hnaangx bun fu'jueiv nyanc. Ndorm zinh nziouv hmuangx haaix dauh maaih fu'jueiv mingh horqc dorngh se daaih dorh fu'jueiv lorz haaix nzaaux baac sin, lorz lai lorz hnaangx bun nyanc liuz fungx mingh horqc dorngh liuz nzuonx se daaih, nzuonx daaih mbuo gorqv zuqc zoux mbuo nyei nqox nyei jauv, zoux mbuo nyei domh mienh nyei jauv se daaih mingh lorz zinh lorz nyaanh fai ni, maaih deix maaih liangx maaih ndeic gorqv mingh zoux liangx zoux ndeic lo haaix. Haaix dauh haih maaih nyungc gong orqc, haih zoux nongx nyei jauv se daaih gorngv mingh hnangv naaic mbuo gorngv, gorngv gorqv gorngv mv nangc dorng se daaih gorngv wuov, waac maaih deix yaac benx muangx deix, mv benx muangx deix dongh mv benx muangx wuov se daaih tov gorx-youz tengx guangc nqoi se daaih siang-mienh se daaih gorngv, gorngv siang-mienh nyei waac se daaih mv nangc nzoih se daaih mangc gorx-youz nyei fingx-sokv nzie weih hnangv oc, gorx-youz. Liuz se daaih ih muonz naaiv yietc zungv waac dauh gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv orqc. Liuz haaix hnoi maanc aengx cuotv daaih buangh taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo oix wuov deix gunv bieqc daaih gitv daam jienv mingh. Haaix dauh oix haaix nyungc muangx haaix nyungc orqc. Mv oix liuz gorqv mv benx haaix nyungc. Mbuo Iu-Mienh lomh nzoih dongh hnyouv muangx mbuo Iu-Mienh waac liuz jiex mingh liuz mv maaih haaix nyungc saah kamv sai? Mv maaih haaix nyungc mbuo gorqv bieqc nzengc mbuo naaiv orqc. Liuz se daaih tov laengz zingh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh mangc fetv deix orqc. Haaix hnoi bieqc daaih mangc yaac longx. Liuz ih muonz nyei jauv-dauh lomh mueiz se njiec nzengc mbuo naaiv. Tov baengh orn mienh muoz-doic. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ baengh orn. Ih hnoi maaih ziangh hoc se daaih buangh maiv.